kardom Karbi Solangdo arat lapen APHLC aphan kachinghon kadokave kethek ri aphan lapen Karbi akhei aphan kachinghon abangphu arat aphan neli kardom chipilo. Neli keningje damji puke ason kaprek ave. Pini hala Muna Chauhan, ek number si ningje po, Muna Chauhan keningje aputhak. Pini hala alangli ta Kheroni alongsi nangta dobomlang. Alangli kopi pusi khei aphan alangli parbom. Presently tame alangli tame non ta Kheroni alongsi do, dak itum Karbi Anglong alongsi nangdunlang. Alangli lapu-an keningjelo Karbi arat aphan. Alangli an opoman lo. Je netum si nangtum aphan ke Karbi akhei aphan ke piri kachingthang nangkethan chot. Lake an lo. Lake an kali puta nangkethan. Angdeng ke laso Muna Chauhan ta nangkethan. Laso alam si netum damji. Labang neli ning sudung. Lapen alangli keningje abang ke netum Kheroni along kedo a-Bihari aphan kopilo netum aphan methekji pu alangli ningje labang ke pini Tuliram Ronghang sir alangli people alangli non puta action chen thukse. Hala kiplungji aphi ke alam lo lake. PGR VGR along kiplungji aphi alam lo. Alangli abang Muna Chauhan aphan alangli non puta reply pithek kela. Hala KSA atum abang ke ingdoi rok rok ta. Nangli pen neli pini ya. Tuliram Ronghang aphan kopine son bak su puchet nangklong ham ta. Tame Muna Chauhan aphan reply pi hai he nangli. Ipar adom avelo ma alangli. Inut CM. Alangli adom avedet ma alangli. Alangli security do. Alangli Karbi Anglong ke inut CM, Chief Executive Member of Karbi Anglong. Being a Chief Executive Member person, kopi pusi alangli Muna Chauhan aphan ke alangli than kan. Bang ningje thu ke, mere ek baal bhi nahi ukhad sakta hai pusi ningje. Ne mejeng nangphuthekthe pu. Pi pulo alangli amejeng phuthekthe ke alam lo. Pale hai ma alangli. Tuliram Ronghang. Kheroni along damsi Muna Chauhan aphan alangli santhor ahimot do ma alangli. Pi pulo alangli ningje. Are pini APHLC atum pini rat aphan kachinghon ajoine pen jo pherlo alanglitum la-an kachepaduk pen. Bipot la Karbi akhei aphansi nangchehai chot. Laso ateng pute alangli abang ke. Hemangthu si chinghon chot alangli. Neli ke non pondelo, Hemangthu si chinghon chot alangli. La damnang, padamthunang, ison abang ke, arnisi Amarsing Tisso keningje aputhak abang. State ke Assam alongsi dunbompo. State to ami Okhomot thakim pu alam abang ke alangli non. Non haidet pen alangli mo parliamentary along ningjedun pen alangli ningjedun long lang pe he. Bang pu papo nangli aphrang media along ningjelo ke nangli. Dak ke parliamentary along nangli haidet nangli dak ke la hemplek aphrang ningjedun si bang pu papo. Alangli aphan bang joy pulo. La katang lo la nangli ningje longlelo. Bang pu papo nangli hason nangli ningjelo nangli. Ili ke state, Assam state alongsi dunbompo. Alangsi son ningjelo nangli. Laso pensi neli ta ningje pu ningje pu si ta pini BJP along merge, aje BJP along nang ma ke be aphrang merge tangdet ta neli pini abang ke APHLC nang merge, nang merge song. Neli ke Langlokso do, neli hem atok dak Karbi det si do. Sitame neli ta la-an dak angbong Karbi det kedo angbong ta neli ta ha bahari alam ta neli ta viral alangtum pini ason ason pini media along kethek along mari te neli sudung mari neli pini ke APHLC along merge chok BJP pen si usi. Kopi apot sentiment lo kapon lo neli ta. Si abangphutin a-Karbi aphan ta neli choningri lasi laso sentiment si en ra. Non kevangji MP election nang ke Amarsing Tisso aphan pipe ra. Sar J I Kathar aphan abang le kopi asindung ma lang pamira arjura ladak le ber lo pusi dan. Lapen ison alam pon thupo. Ilitum Karbi Anglong la KSA aro aro do. Adhek a-KSA atum pipi pusi stand si do diden. Labang si neli pudamji. KSA putu, aputu abang ke alangtum ke apusu abang ke political alam, alam abang itu deh, nangji pulo. Stand si do thik nangji pulo. Angbong alam si nangji thik nangji pulo. Pini alangtum YouTube channel along ta me alangtum pipon me ke. Hem bong charo uri. Alangtum campaign ta me. Itum ke APHLC atum lo, itum ke BJP atum lo, campaign tame. Sitame nangtum chibong ri so nangsi ningje chot. Tangte hala J I Kathar abang le, konane kursi nem namsi ningjedun rong. Lake son pulo lake, hala pini Tuliram Ronghang poisa cho-en cho ma KSA nang nang pulo ke. Neli sonsi pudamji. Neli pura doubt labang, pura suspect labang. Si neli ning oipik lapen neli pungpik, neli thipik. Neli le neli ajakong do, pini latest ko pini son down dam si neli. Na neli thihak si neli. Ba BJP along pini MLA dom lam neli, pini chi-resign damji apotlo. Chi-resign dam si neli pini APHLC along, APHLC along vangjuji. Laso alam nang mungsi damai apotlo pini. Adhok a-case atum aphan si neli pudam. Kadokave case pen ponde. Lasi neli kadokave aphan ta neli choningrilo lapen welcome lo. KSA atum ponoi lapen penang ason asong do itum KSYC ta do, kopine ason athak si penang lahai atum aphan sitame alangtum methang methang stand si do re lason te me pari pusi neli kadokave aphan choningri si neli lamthe neli chelo kardom. APHLC aphan pahai nang, J I Kathar zindabad. Lapen J I Kathar aphan put pen pahai nang pusi neli, neli si medeng pusi neli, neli lamthe neli chelo kardom.